Saluton kai bonvenon al nova episodio. Hodio mi volas tui iri al nia medito do resto con ni, cun medito con ni, dankon. Saluton kai bonvenon al nova Zamenhofa medito. Hodio mi volas legi kai mediti con vi sur el tiro e la tractajo essenzo kai estontezzo. Mi estas je pagio ducent septic hoc. Ciam en Angluio, iam dun tutae triaroi, la locomotivoi cursadis, cae alportadis grandegan utilon, sur la continento d'Europo, instruitae homoi cae ec tutae instruitae corporazioi, anstatao simple ec rigardi cae convincigi, scribadis ancora profunda pensa in tractatoin pritio che construado de locomotivoi estas infana entrepreno che gi estas nebla che gi estas mal utila cotopo. Cara ciui, mi shatas citiun el tiron char gi parolas pri la resisto al tecnologiai novigoi. Sia tempe la locomotivoi estis tiai per vapor energio funcziantai, cae nun tempe estas aliai technologioi. Do mi volas inviti vin pripensi ciui estas lau via opinio la novai technologioi ciui sfarmas tra la mondo sen altiri la giustan attenton della granda pubblico por la plibonigo della generala vivo. Do ni cun meditu pritio, dankon pro via attento, gis morgau, cae ciel ciam, antauen sen fine.